Hello everyone, welcome to Assam Porikhya. আমি আজিৰ পৰা এটা নতুনকে ইনিশিয়েটিভ লৈছো particularly আমি static partত চাম static partৰ ওপৰত আমি গুৰুত্ব দিছো এতিয়া বেছিকে static partৰ পৰা আমি লৈছো ইণ্ডিয়ান পলিটি যিহেতুকে জিএস পেপাৰত আমি দেখিবলৈ পাওঁ ইণ্ডিয়ান পলিটি after that দেখিবলৈ পাওঁ হিষ্ট্ৰী then দেখিবলৈ পাওঁ জিওগ্ৰাফি then সায়েন্স এণ্ড টেক but the thing is that আমি সদায় সেই যিখিনি আমাৰ দৰকাৰ হয় মেইন স্ট্যাটিক পাৰ্টটো সেই স্ট্যাটিক পাৰ্টটো আমি সোৱাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো সেই স্ট্যাটিক পাৰ্টৰ কাৰণে আমি অসম পৰীক্ষা পৰি লৈছো আপোনালোকৰ বাবে এই সিৰিজটো ইণ্ডিয়ান পলিটিক ক্লাছৰ পৰা আমি এতিয়া আৰম্ভ কৰিম ফাৰ্স্ট হৈছে আমাৰ চেপ্টাৰটো হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ড ঠিক আছে সো পলম নকৰি আমি চাই যাম আহক হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ডৰ ওপৰত যিহেতুকে আমাৰ কনস্টিটিউশন বনাৰ আগত আমাৰ কনস্টিটিউশন আমাৰ ইন্ডিয়া ইন্ডিপেন্ডেন্ট হোৱাৰ আগত বহুতখিনি ইভেন্টস হৈছিলে ওকে ফাৰ্স্ট ব্ৰিটিছাৰ্ছ আছিল ব্ৰিটিছাৰ্ছে কেনেকৈ আমাৰ ইয়াত শাসন কৰিলে কিমান দিন ৰুল কৰিলে কেনেকৈ তেওঁলোকৰ পলিচিজ আনিলে তেওঁলোকে সুবিধা কেনেকৈ পালে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত ৰুল কৰিবলৈ সো এই গোটেইখিনি ডিটেইলছ আমি চাম এতিয়া 1600ত আমি দেখিছিলো ব্ৰিটিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়ালৈ আহিছিলে ওকে ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়ালৈ আহিছিলে 1600ত এজ এ ট্ৰেডাৰ্ছ হিচাপে তেওঁলোক আহিছিলে আৰু তেওঁলোকৰ কোম্পানীটোৰ নাম আছিল ব্ৰিটিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী ওকে সো ব্ৰিটিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী আছিল okay and তেওঁলোকে এজ এ ট্ৰেডাৰ্ছ হিচাপে ইণ্ডিয়ালৈ আহিছিলে এই কোম্পানীটো গ্ৰান্ট কৰিছিলে চাৰ্টাৰ দিছিলে কুইন এলিজাবেথ ফাৰ্ষ্টে ওকে কুইন এলিজাবেথ ফাৰ্ষ্টে চাৰ্টাৰ দিছিলে তেওঁলোকৰ ওচৰত ৰাইটস আছিল ৰাইটস ফৰ what for trading okay তেওঁলোকে ট্ৰেড কৰিব পাৰিব and তেওঁলোকক সেই ৰাইটসটো দিয়া গৈছিলে after that আমি চাইলো আহক ব্ৰিটিছ কেম টু ইণ্ডিয়া এজ ট্ৰেডাৰ্ছ তাৰ পাছত ট্ৰেডাৰ হিচাপত আহাৰ পাছত তেওঁলোকে পালে ৰেভিনিউ ৰাইটস ওকে দিৱানী ৰাইটস পালে তেওঁলোকে কেনেকৈ দিৱানী ৰাইটস পালে ফাৰ্স্ট আমি এটা ব্যাকগ্ৰাউণ্ড চাই লওঁ আহক 1765ত হৈছিলে ট্ৰিটি অফ আলাহাবাদ সাইন হৈছিলে ওকে ট্ৰিটি অফ আলাহাবাদৰ কনসিকুৱেন্সটো কিয় আহিলে ট্ৰিটি অফ আলাহাবাদ সাইন হ'বলগীয়া কিয় হ'ল সো তাৰ আগতে হৈছিলে ট্ৰিটি অফ বেটল অফ বাক্সাৰ okay battle of Buxar হৈছিল 1764ত battle of Buxarত ব্ৰিটিছৰ ভিক্টৰি হৈছিল okay so তাৰ পাছত সাইন হৈ গল treaty of Allahabad in the year 1765 treaty of Allahabadত মানে এই ট্ৰিটিটোৰ পাছত ব্ৰিটিছাৰ্ছে পালে দিৱানী ৰাইটস মানে হৈ গল ৰেভিনিউ ৰাইটস ৰাইট টু কালেক্ট ৰেভিনিউ কালেক্ট কৰিব পাৰিব ফ্ৰম where from Bengal British and Orissa okay so ব্ৰিটিছাৰ্ছে লাহে কি কৰিলে লাহে তেওঁলোক পলিটিক্যালি ইনভলভ হ'ব ট্ৰাই কৰিলে okay তেওঁ লাহে politically involve try কৰিলে first as a traders আহিছিলে তাৰ পাছত তেওঁলোকে ইণ্ডিয়াৰ ইন্টাৰনেল মেটাৰছত সোমাই politically involve হ'বলে আৰম্ভ কৰিলে okay তাৰ পাছত আমি চাইলাম 1858ত কি হৈ গল সিপয় মিউটিনিৰ পাছত কি হ'ল তাৰ পাছত আমি দেখিলো ক্ৰাউন ৰুল তাৰ আগৰ সময়ছোৱালৈকে আছিলে কোম্পানী ৰুল okay and তাৰ পাছত আহি গল ক্ৰাউন ৰুল ওকে সো ক্ৰাউন ৰুল মানে এটা ডাইৰেক্ট ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে ৰুল কৰিব কোম্পানীৰ কোনো ইয়াতে কাম নাই ওকে বাট লাহে কি কৰিলে ইয়াৰ আগৰছত লাহে কোম্পানীৰ ৰুলখিনি কাৰ্টেল কৰি আনি থাকিলে ওকে কমাই তাৰ পাছত শেষ কৰি দিলে ওকে সো next yete dise diwani rights opport dhuniyaকৈ di dia hoise diwani rights it is rights over revenue and civil justice of Bengal Bihar and Orissa okay mon thakibone jihetuke e diwani rights opport question ahe de diwani rights opport etu sabo apnaloke bahut important hoy ba diwani rights ki hoy eneke jodi ahe so আপোনালোকে সলভ কৰিব পাৰিব লাগিব ঠিক আছে আনসাৰ কৰিব পাৰিব লাগিব হাউ ব্ৰিটিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী গট দিৱানী ৰাইটস ব্ৰিটিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে দিৱানী ৰাইটস কেনেকৈ পালে এতিয়া সো ব্ৰিটিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী পাৰ্টিকুলাৰলি আহিছিলে এজ এ ট্ৰেডাৰ হিচাপে
তাৰ পাছত ট্ৰিটি অফ আলাহাবাদ সাইন হোৱা পাছত তেওঁলোকে এই দিৱানী ৰাইটছ খিনি পালে ওকে ট্ৰিটি অফ আলাহাবাদৰ কনসিকুৱেন্সটো কিয় হল অলপ আগতে কৈছিলো যে বেটেল অফ বাক্সাৰত কি হৈছিল ব্ৰিটিছাৰ্ছৰ ভিক্টৰি হৈছিল ওকে সো তেওঁলোকে ট্ৰিটি সাইন কৰিছিল তাৰ পাছতে দিৱানী ৰাইটছ তেওঁলোকে একুৱায়াৰ কৰিলে সো এই ট্ৰিটিখন সাইন হৈছিল পাৰ্টিকুলাৰলি দুজনৰ মাজত ওকে ফাৰ্স্ট হৈ গল Nawab Shujauddaulah of Awadh and second Mughal Emperor Shah Alam II. Shah Alam II logote ki hoi gol sign kora pasote ei diwani rights pai gol okay so that means what British etia aru British company etia mane bahut beshi powerful hoi goi ase hoine as a traders hisabe ahi teuluke political interference kori lahe lahe teulukor strength extend hoi goi ase After that, he got Regulating Act of 1793. जिहेतुके company corrupt हो गए सिले company high revenue generate करी गए सिले so British government भाबिले जे now it's time to regulate the affairs of the company okay company इtia highly profit earning हो गए so now it's time to regulate its affairs For the first time, it's a step taken by the British government to control and regulate the affairs of East India Company. Etia for the first time karone ki koribo East India Company affairs kini regulate koribo arambho koribo okay aru control koribo yar pora ami gom poa goise je it's a foundation for what central administration in Assam central administration India's central administration hobo goi ase okay for the first time political and administrative functions recognized political aru administrative function kini recognize korise India for the first time karon company ji kuno kam kori asile okay company sob kori asile but etia ki hogol regulating act to har pasot 1773 regulating act har pasot For the first time, political or administrative function kini ki korile recognize korile. ठीक আছে? बहुत important होय. यार पराय eta mane enuka lagisile je yes, amar India mane etia company শাসন কৰিবলে British government mane ধ্যানত দিছে. Okay? So, features হৈ গল regulating act or features হৈ গল governor of Bengal agote governor asle okay so the governor of Bengal ki koridile governor general of Bengal koridile ar first governor general of Bengal hoy gol Lord Warren Hastings mod rakhibo bahut important hoy very important okay Lord Warren Hastings first governor general hoy gol of Bengal and etia ki hol etia mane Madras aru Bombay presidency এটা independent হৈ থকা নাই okay now Madras aru Bombay governor these both are accountable to Governor General of Bengal okay etia mane Governor General of Bengal pura power di dia goal okay after that Governor General of Bengal under a council create hol 4 members or council create hol jate a governor general of assist koribo pare okay and Supreme Court established whole Calcutta in the year 1774 tar stand asle one chief justice aru 3 other judges okay bahut important mone rakhibo etu eta important ahise point yar pora je Supreme Court Calcutta ketia establish hoisile tetia apnaloke ko paribole boje 1774 okay first governor general of Bengal kun asile Lord Warren Hastings okay For the first time, Governor General of Bengal was designated as Governor of Bengal was designated as Governor General of Bengal. Etu kuntu actor under ahisile boli jodi hudhe apnalok tetia ko paribole boje Regulating Act of 1773 okay so Court of Directors eta body form kori dile etu da governing body hoy e governing body to ki koribo Court of Directors koribo apnar report koribo okay report on what on its revenue civil and military affairs revenue civil or military affairs report koribo okay after that I go amending act of 1781 etia ki korile regulating act to
কিছুমান চেঞ্জেস আনিলে ওকে ৰেগুলেটিং এক্ট অফ 1773 কিছুমান চেঞ্জেস আনিলে থ্ৰু দিস এমেন্ডিং এক্ট অফ 1781 এটো জনা যায় যে সেটেলমেন্ট এক্ট বুলিও জনা যায় ঠিক আছে Act of Settlement. Okay. So, features হৈ গল exemption from the court. এতিয়া Governor General পুরা power দিছে. Governor General যি কাম কৰে, তেওঁৰ অফিসত যিখিনি কাম কৰিব, সেই গুটেইখিনি Supreme Court or jurisdiction or পৰা বাহিৰত থাকিব. তেওঁৰ even company servants খিনিয়ে যিখিনি কাম কৰিব, সেই সকলোবোৰ Supreme Court or jurisdiction or পৰা বাহিৰত থাকিব. Revenue matters were excluded. Supreme Court এতিয়া কোনো revenue matters ত interfere কৰিব নোৱাৰে আৰু tax collection matters to মানে involve হ'ব নোৱাৰে. Okay? So এইবোৰ গুটে মানে jurisdiction বিলাক exempt কৰি দিলে. Then হৈ গল Amending Act of 1781. Amending Act of 1781 আৰু আন কিছুমান features আছে like jurisdiction in Kolkata. So yete কি কৰিলে Supreme Court of authority দিলে over all inhabitants of Kolkata and applied personal laws. এতিয়া কলকাতাৰ গুটে inhabitants ৰ ওপৰত Supreme Court ৰ authority আছে but suppose personal laws khini তেওঁলোকক দি দিলে যে Hindu laws khini কি কৰিব for Hindus and Muslim laws khini কাৰণে Muslim laws for Muslim peoples okay Mohammedan law okay so regulation ani dile Governor General in Council could make regulation for provincial courts and councils. Etia Governor General or upor pura power ase mon rakhibo je lahe Governor General power to increase hoi goi ase. Governor General ketia designate hoisile Governor General designate hoisile regulating act dwara and first Governor General asle Lord Warren Hastings. Okay mon rakhibo bahut important hoy. ঠিক আছে Then tarpasot ahi jabo je Peace India Act of 1784. Eta Peace India Act or ki hol? Yar pra ami dekhibole pao Court of Directors aru Board of Control. Okay. Court of Directors aru Board of Control. ঠিক আছে So এইগিটা এটা কি কৰিব এইগিটা ইয়াৰ functions different functions খিনি মানে দি দিলে ওকে so separation of functions খিনি separate কৰিলে what commercial আৰু political functions খিনি separate কৰি দিলে ঠিক আছে so double government ইয়াৰ পৰা আমি দেখিবলৈ পাওঁ double government India double government কেতিয়াৰ পৰা আমি দেখিবলৈ পাইছো ব্লিনক যদি কিবা টাইপ অফ কোৱেশ্চন যদি ফ্ৰেম কৰে তেতিয়া আপোনালোকে ক'ব পাৰিব লাগিব যে Peace India Act of 1781 ৰ পৰা আমি India double government দেখিবলৈ পাওঁ ব্ৰিটিছৰ সময়ত ওকে ডাইৰেক্টৰছ Court of Directors আহি গল Okay, আৰু লগতে Board of Control আহি গল এতিয়া Court of Directors এ কি কৰিব commercial body to চাব আৰু Board of Control এ চাব political affairs খিনি okay so এতিয়া গুটে functions খিনি separate কৰি দিছে okay Board of Control এ কি Board of Control okay so this will supervise civil military and revenue administration etia Board of Control e ki koribo civil military and revenue administration khini sabo aru britishor possession jikhini british possessions mane territories ase company jikhini acquire kori company jikhini territories acquire korise no etia hekhini kwa jabo british possession boli okay jihetuke company trading purpose ot ahi board khini jega acquire korile so he gutte te company territories khini kwa jabo british possession bully okay so lahe mane ki hoise company he monopoly to jod niki political hok ba market commercially hok sobote company humai asile so etia lahe teulukor powers to komi ahi ase okay British supremacy British government gained supreme control so British government or hatot etia pura control ase okay তাৰপাছত আহি গল Act of 1786 Act of 1786 ত Lord in the year 1786 কি হৈ গল Lord Cornwallis was appointed as the Governor General of Bengal okay Lord Cornwallis of Governor General of Bengal হিচাপে appoint কৰা গল 1786 ত ঠিক আছে so 1786 ত Lord Cornwallis তেও মানে এও কিছুমান শৰ্ত ৰাখিছিলে okay so হে তাৰ মতে আছিল যে
তেওঁ তেতিয়াহে গভৰ্ণৰ জেনেৰেল হ'ব যেতিয়া নেকি তেওঁক কমান্ডাৰ ইন চিফ বনাব ওকে কমান্ডাৰ ইন চিফ বনাব লাগিব আৰু তেওঁৰ ওচৰত পুৰা ফুল পাৱাৰ থাকিব লাগিব কাউন্সিলৰ ওপৰত ওকে সো তেওঁ বনি গল গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল ওকে তাৰ পাছত আহি গৈছে কিছুমান ফিচাৰ্স আমি চামহক এজনে হৈছে লৰ্ড কৰ্ণৱালিছ ফিচাৰ্স কিনি হৈছে ওভাৰৰাইডিং পাৱাৰ্স যিখিনি আছিল কৰ্ণৱালিছক দিয়া গল ওকে সো এতিয়া কি হ'ল গভৰ্ণৰ জেনেৰেলৰ কাউন্সিল এতিয়া বা গুটে গভৰ্ণৰ খিনিয়ে এতিয়া গুটে গভৰ্ণৰ খিনি কি এতিয়া গুটে কাউন্সিল খিনি কি হৈ যাব কাউন্সিল খিনিৰ ভিতৰত এতিয়া গভৰ্ণৰ জেনেৰেল তেওঁৰ মানে পাৱাৰটো বহুত ওপৰত আছে ওকে ওভাৰৰাইডিং পাৱাৰ্স এক্সটেন্ডেড টু ফিউচাৰ গভৰ্ণৰ জেনেৰেলছৰ কাৰণেও দি দিলে আৰু গভৰ্ণৰছৰ কাৰণেও আফটাৰ ডেট প্ৰেসিডেন্সি কন্ট্ৰোলৰ ক্ষেত্ৰত কি হৈ গল গ্ৰেটাৰ কন্ট্ৰোল ওভাৰ বম্বে এণ্ড মাদ্ৰাছ এতিয়া আৰু বেছি কন্ট্ৰোল কৰিব ধৰিলে বম্বে আৰু মাদ্ৰাছক ওকে সো তাৰ পাছত হৈ গল ট্ৰেড মনোপলি এক্সটেন্ড হৈ গল ঠিক আছে ট্ৰেড মনোপলি এক্সটেন্ড কৰি দিলে কোম্পানীৰ ফৰ sorry trade monopoly নহয় এটো কি বুলি কয় yes এটো চাৰ্টাৰ এক্ট যেটোকে হয় সো চাৰ্টাৰ এক্টৰ দ্বাৰা কি কৰিলে ট্ৰেড মনোপলি এক্সটেন্ড কৰি দিলে ফৰ 20 years ওকে এতিয়া কি কৰিব পাৰিব এতিয়া কোম্পানীয়ে আৰু 20 yearsৰ কাৰণে ইয়াতে ট্ৰেড কৰিব পাৰিব ওকে তাৰ পাছত চাৰ্টাৰ এক্টৰে দেখিবলৈ পাও trade monopoly yes already sai hisu for 20 years then commander in chief not a council member unless appointed okay so etia ki hoy jabo etia commander in chief jihetuke act of 1786 ot ki koisile lord cornwallis e koisile je teo commander in chief hobo lagibo okay but etia ki hoy gol etia charter act of 1793 kole je commander in chief kunu councilor member nohobo এতিয়া এপয়েন্ট কৰিব লাগিব কমান্ডাৰ ইন চিফ ওকে আৰু লগতে স্যালাৰি যিখিনি পে কৰিব ইন্ডিয়ান ৰেভিনিউজৰ পৰা পে কৰিব লাগিব এই স্যালাৰি খিনি ওকে সো যিখিনি মেম্বাৰ্স বোৰ্ড অফ কন্ট্ৰোল অফ মেম্বাৰ্সক স্যালাৰি দিব বা ষ্টাফক স্যালাৰি দিব সেই গুটে স্যালাৰি খিনি ইন্ডিয়ান ৰেভিনিউজৰ পৰা পে কৰিব লাগিব বুজি পাইছে না আপোনালোকে আশা কৰিছো আপোনালোকে বুজি পাইছে যদি কিবা বুজি পোৱা নাই দেন ডেফিনেটলি আপোনালোকে পাছত কমেন্ট সেকশনত গৈ জনাই দিব পাৰিব then ahi gol charter act of 1813 okay charter act of 1813 not ki hol trade monopoly abolish kori dile etia agote ki korisile 1793 ki korisile charter act of 1793 trade monopoly 20 years or karone disile but etia etu charter act or ki koile trade monopoly to abolish kori dile etia okol trade টি আৰু চাইনা লগতে কৰিব পাৰিব ইমানে সীমিত হৈ গল ওকে সো কোম্পানী মনোপলিটো কি কৰি দিছে এটা ট্ৰেডিংৰ ক্ষেত্ৰত এটা লিমিট কৰি দিছে ওকে আফটাৰ দ্যাট ক্ৰাউনৰ সভৰেনিটি আহি গল ব্ৰিটিছ ক্ৰাউন সভৰেনিটি ওভাৰ কোম্পানী টেৰিটৰিজ ইন ইণ্ডিয়া এফাৰ্মড ওকে এটা ব্ৰিটিছ ক্ৰাউনৰ সভৰেনিটি আহি গল যিখিনি টেৰিটৰিজ যিখিনি কোম্পানী টেৰিটৰিজ আছিল তাৰ ওপৰত ওকে আফটাৰ দ্যাট এলাউ কৰিলে খ্ৰীষ্টিয়ান মিশনাৰিজ খিনি আহিব কাৰণে খ্ৰীষ্টিয়ান মিশনাৰিজ খিনি আহিবলে এলাউ কৰিলে থ্ৰু দিস চাৰ্টাৰ এক্ট অফ 1813 এণ্ড তেওঁলোকৰ পাৰপাস আছিল যে টু এনলাইটেন দ্য পিপল ওকে তেওঁলোক ইন্ডিয়াত এটু কাৰণে এটু পাৰপাসতে আহিছিলে যে টু এনলাইটেন দ্য পিপল ওকে সো তাৰ পাছত কি হৈ গল ইয়াৰ পাছৰ পৰা আমি দেখিবলৈ পাওঁ যে স্প্ৰেড অফ ওয়েস্টাৰ্ণ এডুকেশ্যন হ'ব আৰম্ভ ওয়েস্টাৰ্ণ এডুকেশ্যন স্প্ৰেড হ'বলৈ আৰম্ভ কৰিলে ওকে সো প্ৰমোশন অফ ওয়েস্টাৰ্ণ এডুকেশ্যন ইন ব্ৰিটিছ টেৰিটৰিজ যিমান আছিল তাতে ওয়েস্টাৰ্ণ এডুকেশ্যন ফলো হ'ব ধৰিলে দেন টেক্সেশ্যন পাৱাৰ লোকেল গভৰ্নমেণ্টছ এম্পাৱাৰ্ড টু লিভাই টেক্সেছ এণ্ড পানিশ defaulters okay so the local government কি কৰিব ট্যাক্স ইম্পোজ কৰিব আৰু লগতে যি সকলে ট্যাক্স দিয়া নাই তেওঁলোকক কি কৰিব পানিশ কৰিব পাৰিব এটো এটা পাৱাৰ দিয়া গল লোকেল গভৰ্নমেন্ট okay তাৰ পাছত আমি চাম এতিয়া চাৰ্টাৰ এক্ট অফ 1833 চাৰ্টাৰ এক্ট অফ 1833 এটো এটা ফাৰ্স্ট স্টেপ বুলি দিস ইজ দ্য ফাৰ্স্ট স্টেপ টুৱাৰ্ডছ সেন্ট্ৰেলাইজেশন বুলি কোৱা যায় okay
So yate bahut khini ako changes ahi gol yate ki hol the Governor General of Bengal asle no agote etia Governor General of India hoy gol okay yar pore bujwa jay buja mane buji pao je ami etu eta first step hoy towards centralization in British India okay First Governor General of India কোন হয় Lord William Bentinck মনত ৰাখিব ঠিক আছে First Governor General of Bengal কোন আছিল After that first Governor General of India কোন আছিল First Governor এখিনি মনত ৰাখিব okay then next first Viceroy কোন আছিল so এনেকে step by step এটি আমি পাই যাম a first হোৱা যিজন পারসন হয় এই পারসন কেজনৰ নামটো মনত ৰাখাটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় ওকে যিহেতুকে ডেজিগনেশন এটো চেঞ্জ হৈছে ওকে আফটাৰ ইট হৈ গল সেন্ট্ৰালাইজড লেজিসলেশন মানে নাও বম্বে এন্ড মাদ্ৰাজ দে লষ্ট देयर লেজিসলেটিভ পাৱাৰ্স এটা বম্বে আৰু মাদ্ৰাজৰ হাতত লেজিসলেটিভ পাৱাৰ্স নাই এটা গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইণ্ডিয়া লজ ফৰ্ম কৰিব Okay, good day. X khini upod Governor General of India etia laws form koribo. ঠিক আছে বহুত ইম্পর্টেন্ট হয় মনত ৰাখিব ইয়াৰ আগত যিমান খিনি laws form হৈছিল যিমান খিনি previous act or under laws form হৈছিল হেখিনি regulation বুলি কোৱা গৈছিল but এতিয়াৰ পৰা যিখিনি হ'ব হেখিনি কোৱা যাব acts বুলি okay ইয়াতে আমি দেখিবলৈ পাও কি হয় company trade to end হৈ গল okay company became purely administrative holding territories in trust for the crown okay so etia crown or sovereignty ase aru company gutte trade khini end hoy gol aru eta company totally eta purely administrative body hoy gol okay open competition for civil services etu introduce korisile okay yar eta attempt asile introduce kora but the thing is that yate ki koridile gutte indians khini mane কোনো ইন্ডিয়ানসক ইনক্লুড কৰা নাছিলে ঠিক আছে সো হেতু সৰি ইয়াতে কৈছিলে যে কোনো ইন্ডিয়ানস মানে ডিবেৰ হ'ব নোৱাৰে ওকে কোনো ইন্ডিয়ানসক এক্সক্লুড কৰিব নোৱাৰে বাট দ্য থিং ইজ দ্যাট এটো প্ৰপ'জ কৰিছিলে কিন্তু এটো একচেপ্ট নকৰিলে কাৰণ অপজিশন পালে বহুত ফ্ৰম দ্য কোৰ্ট অফ ডাইৰেক্টৰ্ছে অপ'জ কৰিলে ওকে এ ওপেন কম্পিটিশন এক্সাম দিলে Then Charter Act of 1853 ki dekha pao ami separation of functions dekha pao okay first ami ki dekhi paislo Peace India Act to dekhibole paislo ami double government tar pasat lahe lahe ki hoy gol double government end hoy gol okay double government ketia end hol ba double government or double government prothomode ami dekhibole pao je double government nasile but the thing is that Peace India Act of 1784 ot ki hoy gol double government ahi gol okay so tar pasat ki hoy gol Charter Act of 1813 ot ami dekhi pao companies to trade monopoly asile he trade monopoly to lahe lahe hek hoy gol trade monopoly to abolish kori dile eta teuluke okol etia tea aru China logot trade koribo paribo tar pasat ami dekhibo pao 1833 ot ki kori dile trade monopoly to ki korile abolish kori khatam korile trade monopoly okay our company to purely administrative body hisabot lole okay so features ho gol Charter Act of 1853 separation of functions okay legislative or executive function or ki korile separate korile etia tar pasot ki korile eta notun body create korile notun council create korile Indian Central Legislative Council okay tate 6 জন member থাকিব 6 জন legislative member থাকিব okay ইয়াৰে 6 জন legislative members or ভিতৰত কি কৰিব 4 জন member হ'ব 4 জন memberক appoint কৰিব local government okay local government of Madras Bombay Bengal and Agra tar pra ki hobo he 4 jon memberok চাৰিজন মেম্বাৰক মানে এপইন্ট কৰিব ওকে সো তাৰ পিছত হৈ গল ওপেন কম্পিটিটিভ এক্সাম টু ইন্ট্ৰোডিউস কৰিলে ওকে ফৰ সিভিল সাৰ্ভিসেস covenanted civil services okay covenanted civil services বুলি কোৱা যায় and তাৰ তেতিয়া এটা কমিটি আমি দেখো ফৰ্ম হৈছিলে 1854 ত যত নেকি ইন্ডিয়ানসক এলাউড কৰিছিলে টু কম্পিট ওকে সো মেকাউলে কমিটি মনত ৰাখিব 1854 ত আছিল and মেকাউলে কমিটি is related to civil services competitive examination okay after that হৈ গল
Charter Act of 1853 and কিছুমান features আছে চামহ first then আমি থাৰ্ডতে দেখিবলৈ পাইছো no fixed tenure কোনো tenure নাই কোম্পানীৰ rule এতিয়া যিকোনো সময়তে মানে ব্ৰিটিছ পাৰ্লিমেন্টে হেক কৰি দিব পাৰে ওকে তাৰে কোম্পানীৰ ৰুলৰ কোনো tenure নাই ওকে after it কি হৈ গল local representation first time কাৰণে local representation দেখিবলৈ পাওঁ আমি ওকে Indian Legislative Council তাতে আমি দেখিবলৈ পাওঁ 6 জন মেম্বাৰ আছিল 6 জন মেম্বাৰৰ ভিতৰতে 4 জন মেম্বাৰ কোনে নমিনেট কৰিব মাদ্ৰাজ বম্বে বেংগল এণ্ড আগ্ৰা ওকে সো লাহে কি হৈছে ইণ্ডিয়ানছৰ ইনভলভ ইয়াতে হ'বলৈ আৰম্ভ হৈছে ওকে সো গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট অফ 1858 গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট অফ 1858 ত কি হৈ যাব Crown rule introduced হৈ যাব company rule এতিয়া হেক হৈ গল ওকে company rule হেক হৈ গল Charter Act of 1853 লৈকে আছিল তাৰ পাছত এতিয়া 1858 ৰ পৰা Crown rule আৰম্ভ হ'ব কিয় আৰম্ভ হ'ল Crown rule Revolt of 1857 okay Revolt of 1857 বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ইয়াৰ পাছৰ পৰা ব্ৰিটিছাৰছে ভাবিলে যে নহয় এতিয়া ব্ৰিটিছ গভৰ্নমেন্টে ভাবিলে যে নহয় এতিয়া টোটালি ইয়াতে ক্ৰাউন ৰুল দিয়েটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ওকে এন্ড হে কাৰণে এটো কোৱা যায় যে এক্ট অফ গুড গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া বুলি ওকে এক্ট ফৰ গুড গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া বুলি কোৱা যায় কাৰণ ইয়াতে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীটো টোটালি এবলিশ কৰি দিলে আৰু গুটে পাৱাৰছ গভৰ্নমেন্টৰ গুটে পাৱাৰছ খিনি টেৰিটৰিজ বা ৰেভিনিউজ এই গুটে পাৱাৰ খিনি কোনে ললে ব্ৰিটিছ ক্ৰাউনে ললে ওকে so crown rule introduced India to be governed in the name of the British crown okay and governor general now became the viceroy governor general of India asile tar pasot etia viceroy ho gol and first viceroy kun hoy Lord Canning ami etia leke palu governor general of Bengal tar pasot palu governor general of India and tar pasot etia palu viceroy okay बहुत important hoy after a double government yet end hole double government ami start ho kod dekhisilu Peace India Act to dekhisilu hoine board of control aru court of directors asile etia board of control aru court of directors ki kori dile abolish kori dile de hek kori dile e double government to etia hek hoi goise okay তাৰপাছত কি সেক্ৰেটাৰি অফ ষ্টেট ফৰ ইণ্ডিয়া ক্ৰিয়েট কৰিলে ওকে সেক্ৰেটাৰি অফ ষ্টেট ফৰ ইণ্ডিয়া অফিস ক্ৰিয়েট কৰিলে এটো এটা নিউ পোষ্ট হয় ক্ৰিয়েটেড উইথ ফুল কন্ট্ৰোল ওভাৰ ইণ্ডিয়ান এডমিনিষ্ট্ৰেচন মেম্বাৰ অফ দ্য ব্ৰিটিছ কেবিনেট বাট সেক্ৰেটাৰি অফ ষ্টেট ফৰ ইণ্ডিয়া কোন হ'ব লাগিব ব্ৰিটিছ কেবিনেটৰ এজন মেম্বাৰে হ'ব লাগিব ওকে এণ্ড সেক্ৰেটাৰি অফ ষ্টেট ফৰ ইণ্ডিয়াক এছিষ্ট কৰিব কাৰণে এটা কাউন্সিল ফৰ্ম হ'ল কাউন্সিল অফ ইণ্ডিয়া ওকে 15 জন মেম্বাৰৰ কাউন্সিল ফৰ্ম হ'ল আৰু এটো হৈছে এডভাইজৰী কাউন্সিল ওকে টু এছিষ্ট দ্য সেক্ৰেটাৰি অফ ষ্টেট ফৰ ইণ্ডিয়া দেন সেক্ৰেটাৰি অফ ষ্টেট ইন কাউন্সিল দিস মেড এ কৰ্পোৰেট বডি দ্যাট কুড সু এণ্ড বি সুড ওকে সো লাহে স্টেপস বিলাক মনত মানে ৰাখিব চেষ্টা কৰিব আপোনালোকে এখিনি জানাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় কাৰণ হিষ্টৰিকেল পাৰপাছত আমি চাবলৈ গলে আমি দেখো যে বহুত ৰিভল্ট হৈছে কিবা হৈছে বাট দা থিং ইজ দ্যাট পলিটিক্যালি চেঞ্জেস আহিছে বাট পলিটিক্যালি কেনেকে চেঞ্জেস আহিছে কি এক্ট পাস হ'ল সেইখিনি মনত ৰখাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ওকে তাৰপাছত দেখিবলৈ পাওঁ আমি ইণ্ডিয়ান কাউন্সিলছ এক্ট অফ 1861 After 1857 revolt, British felt that the necessity of seeking cooperation of Indians in administration. Britishers ভাবিলে যে নহয় এতিয়া ইণ্ডিয়ানছৰ কোঅপাৰেশন লাগিব এডমিনিষ্ট্ৰেচনত কাৰণ 1857 ৰ ৰিভল্টটো যেনেকুৱা আছিল নহয় কেটো তেওঁলোকে এক্সপেক্ট কৰা নাছিলে এনেকুৱা কিবা এটা হ'ব বুলি বাট তেতিয়া তেওঁলোকে ভাবিলে যে লাহে নহয় এতিয়া ইণ্ডিয়ানছৰ মানে কোঅপাৰেশনটো অলপ দৰকাৰ হ'ব ওকে ইট মেড এ বিগিনিং অফ দ্য ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ ইনষ্টিটিউশনছ বাই এছ'চিয়েটিং ইণ্ডিয়ানছ উইথ দ্য ল মেকিং প্ৰচেছ এতিয়া ল মেকিং প্ৰচেছত কি হৈ যাব ইণ্ডিয়ানছ এছ'চিয়েট হ'ব সো লাহে ইণ্ডিয়ানছৰ এছ'চিয়েচন আমি পাই আহিছো ওকে ৰাজা মানে সৰ দিনকৰ ৰাও ৰাজা বনাৰস তাৰপিছত মহাৰাজা পাটিয়ালা সো এওঁলোকে আসলে ফাৰ্স্ট টাইম জুনে মানে পাৰ্টিসিপেট কৰিছিলে ইয়াতে ওকে সো ইণ্ডিয়ান কাউন্সিল এক্ট অফ 1861 ত আমি এওঁলোকক দেখিবলৈ পাওঁ এওঁলোক তিনিজন ইণ্ডিয়ান আছিল legislative councilত nominate কৰিছিলে viceroy legislative councilত nominate কৰিছিলে okay so it initiate the process of what decentralization by restoring the
legislative powers to Bombay and Madras presidency also. So decentralization or process eta arambho korile okay agote jikhini legislative power asile Bombay aru Madras or hekhini teolukor hatot nasile but etia guti legislative power khini teolukok di dia goise Bombay aru Madras ok di dia goise. Okay, after that Indian representation, Indians nominated as non-official members in Indians ok nominate koribo and tinijon first term karone viceroy legislative council of tinijon member nominate hoisile kun kun asile eti olop agode pai hislu. Okay, Dingar Rao. Okay, after that hoi gol apnar Raja of Banaras. Okay, then hoi gol Raja of Banaras, then hoi gol Maharaja of Patiala. Okay, tinijon members of appoint korise tar pasot nominate korisile. ঠিক আছে, tar pasot ahi jabo next to third step to ahi gol new legislative councils form hol. Okay, now ede council e ki koile, now councils created for Bengal, northwestern provinces and Punjab. Agote ekhone council asile but etia aru council form hol. Okay, council kor karone legislative council form hoi gol Bengal, northwestern provinces aru Punjab karone. Okay, tar pisot ami dekhu portfolio system to viceroy empowered, viceroy was given power to make rules and recognized the portfolio system in administration. So it portfolio system to ani dile and viceroy pura power dito ase, he will make rules and he will order, okay, for the more convenient transaction of business. Okay, so portfolio system, it was introduced by whom? Jodi koy portfolio system to introduce korisile Lord Canning in the year 1859. Okay, bahut important hoy mon rakhibo. Year portfolio system under ki hoy jabo viceroy council jijon member hobo he members no ইনচাৰ্জ হিচাপে বনাই দিয়া যাব. ওকে, এটা বা যাতকে বেছি ডিপাৰ্টমেন্টৰ গভৰ্ণমেন্টৰ ডিপাৰ্টমেন্টৰ কি হৈ যাব তেওঁ এটা ইনচাৰ্জ বনাই দিয়া যাব. ওকে, তাৰ পাছত হৈ গল ইণ্ডিয়ান কাউন্সিলছ এক্ট অফ 1892. ইণ্ডিয়ান কাউন্সিল এক্ট অফ 1892 কি দেখি পাওঁ আমি? membership increase hoise lahe Indians to involvement hoisile but it members increase hoisile. More non-official members added to central and provincial councils but official majority retain. Definitely official majority থাকিবই ন, তেওঁলোকে কেনেকে আমাৰ ইণ্ডিয়ানছৰ গোটেইখিনি দি দিব নোৱাৰে, অলৰেডি তেওঁলোকে ইমান বছৰৰ পৰা মানে ৰুল কৰি আছে হি হয়নে. After that expanded functions kini expand korile like councils could discuss budgets and ask questions to the executive. Eta council discuss koribo paribo budgetor upor aru logote executive ki koribo paribo questionu koribo paribo. ঠিক আছে, এটো হৈ গৈছে ইণ্ডিয়ান কাউন্সিল এক্ট অফ 1892. Okay, লগতে nomination of some non-official members rakhile. Okay, central legislative council আমি দেখিবলৈ পাইছো. নমিনেশন সিস্টেমত কি হৈ গল, নন অফিশিয়াল মেম্বাৰ খিনি নমিনেট কৰিব on the basis of what? On basis of recommendation from provincial council. Provincial council e ki koribo? Recommend koribo as a non-official member of তেওঁলোকে নমিনেট কৰিব তাৰ পিছত. ওকে, আফটাৰ এ চেম্বাৰ্স, মিউনিচিপালিটিজ, ইউনিভাৰ্চিটিজ এইবিলাকৰ পৰা কি হ'ব, আদাৰ বডিজ, এইবোৰ ডিফাৰেণ্ট বডিজৰ পৰা কি কৰিব, সেই নন অফিচিয়েল মেম্বাৰজনক মানে তেওঁলোকে নমিনেট কৰিব. ওকে, তেওঁলোকে ৰেকমেণ্ড কৰিব এণ্ড ৰেকমেণ্ডেশ্যনৰ পাছত তেওঁলোকে কি কৰিব, ব্ৰিটিছ মানে কাউন্সিলে চাব যে কোনকেইজন নন অফিচিয়েল মেম্বাৰ্ছক নমিনেট কৰিব পৰা যায়. ওকে, limited indirect election introduced. So election to introduce kora nasile word election to but in limited indirect election asile. So eta indirect process ote jay. Okay, then hoy gol Indian Council Act of 1909. Indian Council Act of 1909, it is also known as Morley-Minto reform. Mon rakhibo. Okay, Morley-Minto reforms. Okay, yate asile Lord Morley ew hoy Secretary of State for India. Okay, aru Lord Minto hoy
the second viceroy viceroy hoy thik ase mon rakhibo Lord Minto increase membership central council raised from 16 to 60 okay etia central councilor jikini members asile agote 16 ta members asile but etia increase koi dile to 60 okay 60 leke increase koi dile after that provincial council size varies the provincial councilor size to vary koribo okay number of members in the central legislative council was raised and number of members in the provincial legislative councils was not uniform okay size to vary kore after that hoy gol official majority upor samahor official majority ki korile code official majority central legislative council official majority kini retain kori dile okay but it allowed the what provincial councils okay non official majority tate provincial council thakibo okay tarpisot ahi gol expanded functions ahi gol members could ask supplementary questions and move budget resolution etia members supplementary questions mane koribo paribo aru budget resolution move kondo thakibo paribo okay so yete ki members were allowed to ask supplementary questions and move resolution on the budget and so on okay so bahut important ho mon rakhibo lahe lahe amar mane Indians involvement hoi goese okay then Indian Councils Act of 1909 under aru kisuman features ase like separate electorate for Muslims or karone separate electorate ahi gol tabsot Indians in executive or mane executive councilor ki hol governor executive councilor ami dekhibo pao Indians allowed in viceroys and governors executive council for the first time Satyendra Prasad Sinha he was the first law member okay so Indians or ami dekhibole pao involvement tate ঠিক আছে বহুত ইম্পর্টেন্ট হয় মন রাখিব Satyendra Prasad Sinha he became the first Indian hoisile to join the viceroy's executive council okay and he was appointed as the law member mon rakhibo okay teu viceroy executive councilor asile then separate electorate for Muslims okay a system of communal representation was created okay communal representation system to create korisile for whom communal representation like for Muslims okay by accepting the what separate electorate accept korisile and separate electorate jitu concept hoy he concept to loi hisile communal representation disile Muslims or karone okay introduce korile to system after that hoy gol special representation presidency corporations chambers universities and jamindars given the separate representation okay so separate representation kor pora ahibo separate representation ahibo egita section pora okay after that it legalized communalism and Lord Minto he karone kwa jay je father of communal electorate buli kwa jay Lord Minto okay father of communal electorate বহুত important hoy মত ৰাখিব আপোনালোকে ঠিক আছে ফাদাৰ অফ কমিউনেল ইলেক্টৰেট কোন হয় তাৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহি যাব পাৰে ওকে then next হৈ যাব গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1919 এটা গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1919 ত কি হৈ গল ফাৰ্স্ট ফিচাৰ আমি এটা দেখিবলৈ পাওঁ সেপাৰেশন অফ সাবজেক্টস এতিয়া কি কৰি দিলে এই সাবজেক্টস খিনি সেপাৰেট কৰি দিলে লাইক সেন্ট্ৰেল আৰু প্ৰভিন্সিয়েল সাবজেক্টস খিনি সেপাৰেট কৰি দিলে ইন এন্ড ইট এলাউড what both legislatures to make laws on their respective list the respective list of laws banao paribo government of India act 1919 no kwa jai Montague Chelmsford reform boli kwa jai okay so Montague asile teu secretary of state for India asile aru Lord Chelmsford asile viceroy of India mod rakhibo bahut important hoy okay 20 August 1917 ki asile British government for the first time declare korisile kisuman objectives okay for like gradual introduction of the responsible government in India okay so tar pore ami kisuman features dekhibole pao je separation of subject tar pisot ami dekhibo pao introduction of diarchy introduce korisile code provincial subjects divided into diarchy mane hoise yete provincial subject kini ki koribo etia duta part divide koribo transferred aru reserved okay so transferred ki ho jabo
ট্ৰান্সফাৰডত যিখিনি থাকিব সেইখিনি হেণ্ডেল কৰিব মিনিষ্টাৰ্ছে আৰু ৰিজাৰ্ভডত যিখিনি থাকিব সেইখিনি হেণ্ডেল কৰিব গভৰ্ণৰ আৰু তেওঁৰ এক্সিকিউটিভ কাউন্সিলে ওকে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় সো প্ৰভিন্সিয়েল সাবজেক্টটো কি ক'ব দুটা পাৰ্টত ডিভাইড কৰি দিলে ট্ৰান্সফাৰ আৰু এটা হৈছে ৰিজাৰ্ভড ট্ৰান্সফাৰটো কোনে এডমিনিষ্ট্ৰেট কৰিব গভৰ্ণৰে এডমিনিষ্ট্ৰেট কৰিব উইথ দ্য এড অফ মিনিষ্টাৰ্ছ ওকে ৰেছপন্সিবল টু দ্য লেজিসলেটিভ কাউন্সিল আৰু ৰিজাৰ্ভড কোনে চাব reserve will be administered by the governor and his executive council okay and look responsible নহয় আকৌ reserve list reserve subjects যিখিনি কাম আছে যিখিনি কাম কৰিব governor executive council but সেইখিনি executive council it is not responsible to what legislative council okay বহুত important হয় মন ৰাখিব এটো হৈ গৈছে এটা dual scheme of governance বুলি কোৱা যায় okay ইয়াৰ পৰাই মানে কি হৈ যায় ডাইৰেক্ট এটা ওয়ার্ডটো হৈছে তো গ্ৰীক ওয়ার্ড হয় ওকে ডাই আৰ্কি বুলি কোৱা যায় ডাই আৰ্কি গ্ৰীক ওয়ার্ড হয় মানে হৈ গল ডাবল ৰুল ইয়াৰ পৰাই আকৌ ডাবল ৰুল আৰম্ভ হৈ গল ট্ৰান্সফাৰ্ড আৰু ৰিজাৰ্ভ সাবজেক্টস কিনি চাব ওকে তাৰ পাছত আহি যাব ইয়াৰে কিছুমান ফাংচনস ওকে চাইলো bicameralism introduce কৰিছিলে for the first time bicameralism introduce কৰিছিলে introduce two houses at the center council of state upper house and legislative assembly lower house with direct election okay so ide ki ho jabo etia for the first time bicameralism introduce korise aru direct election country introduce korise okay Indian legislative council to ki korile that this replaced by what bicameral legislature okay bicameral legislature মানে হৈ গল দুটা হাউস থাকিব এটা আপাৰ হাউস থাকিব এটা লোৱাৰ হাউস থাকিব আপাৰ হাউস টু হৈ যাব কাউন্সিল অফ ষ্টেট okay council of state after the lower house to হৈ যাব legislative assembly ঠিক আছে important হয় then হৈ গল Indian representation ডায়াৰ কি এতিয়া ফাৰ্স্ট যদি কোনোবা কোৱেশ্চন আহে ডায়াৰ কি কোনটো এক্টৰ আন্ডাৰ ইন্ট্ৰোডিউস হৈছিলে তেতিয়া তাৰ আনসাৰ হ'ব গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1919 but the thing is that ডায়াৰ কি কোড হৈছিলে provincial levelত হৈছিলে ওকে সো provincial levelত যেতিয়া হৈছিলে বুলি খুধে কোৱেশ্চনটোত তেতিয়াও আপোনালোক কব পাৰিব লাগিব গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1919 এন্ড তাতে আমি দেখিবলৈ পাওঁ bicameralism আৰু লগতে ডাইৰেক্ট ইলেকশনৰ ইন্ট্ৰোডাকশনৰো আমি দেখিবলৈ পাওঁ Indian representative 3 out of 6 members of the viceroy's executive council okay were to be Indians এতিয়া 6 জন মেম্বাৰৰ ভিতৰত 3 জন viceroy executive councilor মানে মেম্বাৰ হ'ব ওকে Indian হ'ব ওকে এই তিনিজন ইন্ডিয়ান হ'ব ঠিক আছে after that communal representation separate electorates extended to 6 Indian Christians after that Anglo Indians and Europeans etia Sikh Indian Christians Anglo Indians আৰু Europeans কাৰণে কি হৈ গল separate electorate দিয়া গল next আমি দেখিবলৈ পাওঁ Indian representation ওপৰত Indian representation in what sense ছজন মেম্বাৰ যিজন যেটো নেকি আসলে ভাইসৰয়স এক্সিকিউটিভ কাউন্সিলৰ ওকে ছজন মেম্বাৰ্স আসলে তাৰ ভিতৰতে তিনিজন মেম্বাৰ হৈ যাব ইন্ডিয়ানস ওকে নাও 3 মেম্বাৰ্স ইন্ডিয়ান হ'ব লাগিবই ওকে আফটাৰ দ্যাট হৈ গল communal representation আমি পাওঁ separate electorates were extended to Sikh Indian Christians Anglo Indians আৰু Europeans ইয়াৰ আগলৈকে আমি communal representation through the act of government of India act 1909 আমি তাৰ পাছত কি পাইছিলো তাতে পাইছিলো আমি communal representation system to introduce কৰিছিলে for the first time আৰু তাতে দিছিলে মুসলিমছৰ কাৰণে okay only for Muslims but ইয়াতে এতিয়া দিছে যে Sikh Indian Christians Anglo Indians আৰু Europeansৰ কাৰণে এই communal representation to extend কৰি দিছে okay then next হৈ গল আকৌ গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া 1919 ৰ ভিতৰতে কিছুমান আৰু ফিচাৰ্স আছে লাইক লিমিটেড ফ্ৰেঞ্চাইজি মানে ভোটিং ৰাইটস these are given to what limited number of people based on property tax or education এতিয়া আপোনালোকে ভোটিং ৰাইটস সকলোৱে পোৱা নাই এতিয়া ভোটিং ৰাইটস কোনে পাব এতিয়া ভোটিং ৰাইটস যাৰ প্ৰপাৰ্টি আছে যাৰ ট্যাক্স মানে ট্যাক্স পে কৰে যাৰ এডুকেশন আছে তেওঁলোকৰ হাততহে হে ভোটিং ৰাইটস টু আছে that means now voting rights are very limited okay High Commissioner for India that is new post created in London
to handle some functions of the Secretary of State. Secretary of State or কিছুমান functions handle কৰিব কাৰণে নতুন post create কৰা গ'ল লণ্ডনত হেতু কোৱা যায় High Commissioner of India. এতিয়া Secretary of State কোন হৈ আছে Government of India Act 1919 Montek হৈ আছে Secretary of State for India and Chelmsford হৈ আছে Viceroy. Okay, then 8 number features to ahi gol Public Service Commission. Provision for Public Service Commission was established. Central Public Service Commission was set up in 1926. Both important mont rakhibo Central Public Service Commission was set up in 1926. Communal electorate introduced korisile kot Government of India Act 1909 also known as what Morley Minto reform aru Government of India Act 1919 ki korile further communal electorate to expand korile. Okay, tar pasot ahi gol 1919 ami dekhibole pao bicameralism introduce hoise, direct election introduce hoise aru diarchy introduce hoise provincial level. Okay, board information ami pai golo thik ase. Tar pasot hoy gol Simon Commission ahile Simon Commission ete ki hol Simon Commission form hoisile 1927 ot appoint hoisile but India Simon Commission ahisile 1928 ot. Okay, 1928 or ki hoy gol Simon Commission jetia India ahile tetia direct India Simon Commission boycott korile. Kyo boycott korile karon tate kunu ejon members Indian nasile. Okay, etu eta commission hoy, etu eta body hoy form korisile British government e 7 member body commission hoy. Okay, and Sir John Simon away asile yare mane main lead korisile. Okay, e mane commission to and a commission to form korisile to review the working of Government of India Act 1919 also known as what Montague-Chelmsford Reforms Act, okay, 1919. So 2 years earlier than scheduled. But the thing is that all members were British, no Indian political parties. So India ki ho gol Mahatma Gandhi hok Jawaharlal Nehru Jinnah after that in the INC hokolue mane boycott korile Simon Commission. Okay, go back Simon blida slogan disle. Okay, after that ho gol the commission submitted its report in 1930. Okay, so commission to form ho gosle particularly to review the Government of India Act 1919. Okay, tar pisot কি হৈ গল কমিশনে কি রেকমেন্ড কৰিলে কমিশনে রেকমেন্ড কৰিলে যে ডায়ারকি এবলিশ কৰিব লাগে ওকে ডায়ারকি পৰা আমি কি পাইছিলো ডায়ারকি পৰা আমি পাইছিলো ডাবল রুল ডাবল গভর্নমেন্ট ওকে সো তাতে আমি পাইছিলো যে ট্রান্সফার্ড সাবজেক্টস আৰু রিজার্ভ সাবজেক্টস আছিল ওকে সো এতে কি কৰিলে রেকমেন্ড কৰিলে সাইমন কমিশনে যে ডায়ারকি এবলিশ কৰিব লাগে এক্সটেনশন of responsible government in province blakot responsible government extend koribo lage after that creation of Federation of British India and Princely States. So ekhini recommend korile logote suggest korile je communal electorate to continue kori thibo lage boli kole. To discuss these proposals, the British government held 3 roundtable conferences. So British government e ki korile 3 kon roundtable conference rakhile. Okay, aru tar majote ki hoy gol first roundtable conference ot Mahatma Gandhi janasile, second roundtable conference ot Mahatma Gandhi goisile 1930, first roundtable conference hoisile 1931 ot second roundtable conference hoisile jot niki Mahatma Gandhi goisile. Okay, with representatives of Britain, British India and Princely States. Based on this discussion, white paper on constitutional reforms was prepared. Okay, बहुत important है मत रखिबो साइमन कमिशनर ऊपर साइमन कमिशनर टाइम पासते আমি দেখিবলৈ পাও কমিউনাল এৱাৰ্ড ৰামসাই মেকডোনাল্ড তেওঁ এজন ব্ৰিটিছ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আছিল যিজনে এনাউন্স কৰিছিলে এটা স্কিম অফ ৰিপ্ৰেজেন্টেশন অফ মাইনৰিটিজ ওকে এন্ড হেতুকে কোৱা যায় কমিউনাল এৱাৰ্ড বুলি ইন দা ইয়াৰ 1932 মত ৰাখিব কমিউনাল এৱাৰ্ড 1932 কোনে এনাউন্স কৰিছিলে কোনে কমিউনাল এৱাৰ্ডৰ এটো আনিছিলে sir Ramsay MacDonald. Okay, after that in August 32 British PM Ramsay MacDonald he announced a communal award for minority representation. Separate electorates will be continued for Muslim. Okay, separate electoral continue for Muslim, Sikh, Indian Christians, Anglo-Indians and Europeans. Okay, separate electorate extended to depressed classes of kind of separate electorate thakibo karon 1931
আমি দেখিছিলো আৰু এটা বস্তু এটো হৈছে গান্ধী ইৰউইন পেক্ট সাইন হৈছিল গান্ধী ইৰউইন পেক্টও সাইন হৈছিল আফটাৰ দ্যাট ডিপ্ৰেস ক্লাसेसৰ কাৰণে সেপাৰেট ইলেক্টৰেট মানে ডিমান্ড কৰাও গৈছিল ওকে সো ডিপ্ৰেস ক্লাसेसৰ কাৰণে সেপাৰেট ইলেক্টৰেটটো দি দিয়া গল ওকে পুনা পেক্ট সাইন হৈছিল ওকে এটো সময়তে so Pune Pact হৈছিল এটা agreement between the leaders of Congress and the depressed class okay so Pune Pact ত কোৱা গৈছিল যে reserve seats depressed classes কাৰণে reserve seats থাকিব okay so লাহে লাহে improve হ'ব গৈ আছে লাহে লাহে step by step আগবাঢ়ি গৈ আছে গান্ধী opposite started a fast so depressed classes কাৰণে যেতিয়া separate electorate দৰকাৰ হয় বুলি ক'লে তেতিয়া গান্ধীয়ে মহাত্মা গান্ধীয়ে oppose কৰিলে and it started a fast in Yerwala jail okay Pune Pact sign হৈছিল 1932 joint Hindu electorate retained with reserve seats for depressed class এটা reserve seats পাই যাব depressed class okay so তাৰ পাছত আহি গল গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1935 এতিয়া তাৰ আগতে আৰু এটা কথা কৈছো depressed classes-ৰ যে সেপাৰেট ইলেক্টৰেটৰ কাৰণে মহাত্মা গান্ধীয়ে যে অপোজ কৰিছিল কিয় তেওঁ ফাষ্ট ৰাখিছিল কিয় so ইয়াৰ মেইন ৰিজন টো হৈছে যে মহাত্মা গান্ধীয়ে ভাবিছিল যে এতিয়া ব্ৰিটিছাৰ্ছৰ এটো ট্যাকটিক্স হয় আমাক ইন্ডিয়ানছ কিনি সেপাৰেট কৰিব কাৰণে আমি ইন্ডিয়ানছ কিনি একেলগতে থাকিব লাগে কোনো ইয়া ডিপ্ৰেস ক্লাস বা কিবা বুলি নাই ঠিক আছে so দলিতছ কিনি তেওঁ মহাত্মা গান্ধীয়ে হৰিজন বুলি নাম দি দিছিল ওকে so এইখিনি কিছুমান আছিল কনসিকুৱেন্সেস ঠিক আছে so যাৰ কাৰণে মানে এইখিনি কিছুমান ৰিজন আছিল যাৰ কাৰণে মহাত্মা গান্ধীয়ে মানে এটো টোটালি অপোজ কৰিছিল okay so all India Federation proposed federation of provinces and princely states powers were divided into federal 59 okay provincial 54 aru concurrent list 36 ta thakibo okay after that residuary powers to viceroy usor residuary power thakibo okay and etia mane ki ho gol etia federal provincial aru concurrent list tinta thakibo list okay and residuary power kini thakibo viceroy hatot federation never came into force but this federation all India federation jitu asile to kitiao force ta han asile okay after that provincial autonomy hierarchy abolished in provinces etia provinces hierarchy abolish korile provinces given autonomous powers with ministers responsible to provincial legislature implemented in so hoigol the hierarchy province ki hoigol abolish hoigol hierarchy introduce korisile ketia provinces hierarchy introduced korisile government of India act 1919 so government of India act 1935 or ki korile province ki korile hierarchy abolish kori dile Simon commission recommend korisile hierarchy abolish koribole okay after that government of India act 1935 ot aru kisuman features ase like hierarchy at center eta provinces ot hierarchy na thakibo eta hierarchy central level ot thakibo proposed hierarchy at central level by dividing subjects into reserved and transferred but never implemented but etu implement no hole okay provincial bicameralism hoy gol okay agote ami ki dekhisilu bicameralism দেখিছিলো but provincial level দেখা নাছিলো এতিয়া সখন province ৰ কি হৈ গল bicameral structure হৈ গল bicameral legislature হৈ গল okay so legislative council থাকিব upper house বুলি কোৱা যাব legislative assembly থাকিব lower house বুলি কোৱা যাব okay Bengal Bombay Madras Bihar Assam Central United Provinces এইখিনি provinces ত কি থাকিব bicameral legislature থাকিব but at present আজি আমি ইন্ডিয়াত আমি দেখি আজি আমি অসমত দেখিবলৈ পাও জানো bicameral legislature নেদেখো ন অসমত কি আছে legislative assembly আছে okay তাৰ পাছত হৈ গল Government of India Act 1935 Government of India Act 1935 or aru kisuman features ase like communal representation okay communal representation to ki hoy separate etia olopa gote saislu communal representation that means separate electorate for Muslim Sikh ebla karone asile but etia separate electorate extended to whom scheduled caste women and labor scheduled caste women or labor karone etia separate electorate extend hoy gol aru abolition of Council of Indian আমি যে দেখিছো যে এতিয়া ইয়াৰ আগতে মই এটা কথা কব বিচাৰিছো কমিউনাল ৰিপ্ৰেজেন্টেশন যে আমি দেখিছো স্টেপ বাই স্টেপ লাহে লাহে মানে এক্সটেন্ড হৈ গৈ আছে এইখিনি দেখি কি লাগিছে এইখিনি পৰা পুৰা এটা কথাই জনা যায় যে লাহে লাহে ভোটিং ৰাইটস
লাহে লাহে representation আৰম্ভ হৈছে okay after that voting rights so that means আৰম্ভ হৈছে representation আৰম্ভ হলে voting rights increase হ'ব হয়নে then abolition of council of india abolished okay the secretary of state assisted by advisors তাৰপিছত হৈ গল extended franchise that means about 10% of the population received voting rights এতিয়া populationৰ 10% population এ দেখি পাব voting rights পাইছে okay reserve bank of india provision for establishing the rbi to control currency and credit okay reserve bank of india এ কি কৰিব reserve bank of india currency control কৰিব okay after that হৈ গল indian independence act of 1947 তাৰ আগতে আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰিছো গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট যেটো হৈছিল ন গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1935 তাৰ পৰাও আমাৰ কনস্টিটিউশনাল বহুতখিনি প্ৰভিজনস লোৱা গৈছে ওকে হেখিনি আমি পাছলে চাম কি প্ৰভিজনস লোৱা গৈছে বাট এতিয়া আমি পাৰ্টিকুলাৰলি গুটে হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ড খিনি চাই লও লগতে কেনেকে কোনটো এক্টৰ দ্বাৰা কি আনিলে কি চেঞ্জেস আনিলে কি এবলিশ কৰিলে আকৌ কি ইন্ট্ৰোডিউস কৰিলে ওকে so indian independence act of 1947 ত কি কৰিলে in february 20 February 1947 on British PM Clement Attlee he announced that British rule in India would end by 30 June 1948 the Muslim League demanded partition Muslim League eta partition demand korile okay after that leading to what political agitation so political agitation hoy gol okay so Muslim League jehetuke partition demand korile then 3rd June 1947 ot ki hoy gol British government declared that constitution made by the Constituent Assembly would not apply to unwilling reasons okay so 1947 ot 3rd June 1947 ot hoy gol British government e kole je the constitution which will be made by the Constituent Assembly would not apply to unwilling reason jikhini reasons hai ji mane jikhini mane reason jikhini area manuhe mane ekhini accept koribo nibisare okay teolukor tata apply nohobo okay on the same day Lord Mountbatten ki korile he presented the partition plan Mountbatten plan to kune anisile boli kole Lord Mountbatten anisile also known as Mountbatten plan okay then the plan was accepted by the congress accept korisile and the Muslim League accept korile pasot okay and it was implemented through the Indian Independence Act 1947 Indian Independence Act 1947 or dwara a plan to implement hoy gol okay tare kisman features asylum media end of British rule eta British rule end hoy gol India became now independent and sovereign on 15 August 1947 okay after that hoy gol partition of India amar ki hoy gol etia lahe lahe amar Constituent Assembly form hoisile Constituent Assembly members e mili teoluke ki korile constitution bonale frame korile amar usat preamble ase tar pisot amar constitution adopt korile okay so tapra hoy gol partition of India creation of two independent dominions in India aru Pakistan etia India aru Pakistan hoy gol okay so partition hoy gol Governor General office of Viceroy abolished each dominion to have Governor General appointed by the British King Britain had no responsibility over their government okay so Governor General ki hoy gol office of Viceroy was abolished okay Viceroy office to abolish kori dile each dominion to have Governor General appointed so Governor General appoint kori dile British King or dwara and Britain had no responsibility over their government eta Britain or kono responsibility nai okay tar pasot hoy gol power to frame constitution frame korbo karone power diya gol Constituent Assembly of both dominions could frame their own constitution and repeal British laws okay after that hoy gol legislative powers Constituent Assemblies could make laws for their territories until new constitutions came into force aru logote hoy gol abolition of Secretary of State for India jitu niki asile hetu abolish kori dile okay his powers transferred to the Secretary of State for Commonwealth Affairs okay so ekhini hoy gol changes lahe lahe bahut changes ahi gol and ami dekhibole paum
from the very beginning আমি দেখিবলৈ পাওঁ step by step আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ মানে representation বাহি গৈ থাকিলে ওকে আৰু লাষ্টত ইণ্ডিয়াৰ ইন্ডিপেন্ডেন্ট হ'ল ওকে সো ব্ৰিটিছাৰৰ পৰা মুক্ত পালে ইণ্ডিয়াই So এতিয়া কিছুমান কোৱেশ্চনছ আনি দিছো আপোনালোকে ট্ৰাই কৰিব কোৱেশ্চনছ খিনি সলভ কৰিব কাৰণে এইখিনি কোৱেশ্চনছ হৈছে মই APSC ডিপাৰ্টমেন্টেলৰ PYQ আনি দিছো ওকে ডিপাৰ্টমেন্টেলৰ PYQ হয় ডিপাৰ্টমেন্টেল এক্সামৰ এনেকুৱা টাইপ অফ কোৱেশ্চনছ আহে ডাইৰেক্ট কি কোড ইন্ট্ৰোডিউস হৈছিল বা কেনেকৈ কি হৈছিল তাৰ এক্স্যাক্টলি দা সিস্টেমটো কি হয় এবোৰ আপোনালোকে ট্ৰাই কৰিবলে কোৱেশ্চন মই 3টা নে 4টা কোৱেশ্চনছ আনিছো ঠিক আছে এন্ড মই কোৱেশ্চন এটা সিৰিজ আনিম এই চ্যাপ্টাৰটো যেহেতুকে আজি শেষ হৈছে হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ডৰ চ্যাপ্টাৰটো শেষ হৈছে তো হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ডৰ ওপৰতে গুটে কোৱেশ্চনছ লৈ আহিম ওকে সো তেনেকে মই পাৰ্টিকুলাৰলি টপিক ওয়াইজ মই কোৱেশ্চনছ লৈ আহিম যেনেকে মই টপিকছ খিনি শেষ কৰি গৈ থাকো ওকে সো নেক্সট আপোনালোকে নেক্সট ক্লাছত ইয়াৰ কোৱেশ্চনছ খিনি পাই যাব ঠিক আছে এইখিনি কোৱেশ্চনছ আপোনালোকে ট্ৰাই কৰিব সলভ কৰিব কাৰণে দি থোৱা আছে সো থ্যাংক ইউ সো মাচ do subscribe to our channel and yes ji doubt na thakok lagile apnaloke comment section goi kobo paribo aru logote amar channel telegram channel do apnaloke visit koribo paribo tate join koribo paribo tato apnaloke dhuniya koi doubt khini clear koribo paribo so thank you so much bye bye take care aru bhalkoi pohi thakok কোনো একো টেনশন লব না লাগে ভালকৈ এটা টপিক ক্লিয়াৰ কৰি যাওক আৰু সেই টপিকটো বেস্ট কোৱেশ্চন কৰি যাওক ওকে বাই বাই